Eite a ding Pasian thu nungta hong pulak khia ding Evan Vanlal Sailo le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah khut beng zehzeh ni ei, khat vei. I kianga om, i kianga omte hopih in, tuni in ah na lunggulhna bangin Topa'n ama hoihna hong musak ngiat hen ci-in ah khat vei kiho khawm ni ei guai. Lungdam hang ei, maw. Lungdam. ဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Siam tegel maw, kong in Kawlpau. အဆင်ပြေလို့။ Le, naktukah Maryland ah ka kal dawn a, zanin hi nangni nena hun kan hman tawpna zan a lo ni leh mai a, in ngaihawm dawn hle mai. Zing ciangin ah Maryland lam pai dingin ka kithawi a, tuni tak no tawh i hun nunung hi ding ahih manin ah hong ngai mahmah ding hi. Tun ṭum ka hong kal hi, Zomi Baptist Church, no, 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 no. Portland Siammuana Kohhran te min ko ka ni a. Tutung kong pai pen Zomi Baptist Church Portland Siammuante hong sapna tawh hong pai ka hi hi. Tun ṭum hi Zomi Kohhran ta ang deuh ka ni a nih chu. America lam tun ṭum a ka hong kal chu Zomi ta ka ni a, Zomi Kohhran hrang hrang ah ka kal a, nuam ka ti hle a ni. Tukum kong zin pen ei Zomite kiang bekbek hong pha in ah, no a hi phadiak hi. Tun hmain Falam le Hakha lamah ka kal nasa. A beisa in ah sanggam Falam le Hakha te lakah va zin thei, va pha thei zel hi. America ram ka rawn kal pawhin Hakha le Falam lam ka kal nasa. USA kong pai hangin ah sanggamte Falam le Hakha te lakah a pai den khat ka hi hi. Tun ṭum ka rawn kal chu Pathianin Zomi community ah min, nge ni, rawngbawlna thar min pe a, ka lawm tak meuh a ni. Ahi zongin ah tukum kong pai ahih leh Pasian in ah no Zomite a dingin ah nasep thak hong guan ahih manin ah nuam mahmah hi. In hla, Zomi hla sak a lo nuam em em mai a, mawi khawm a, tun ṭum chu ka rawn sa nasa a, ka lawm em em mai a. Na late uh sak nuam in ah hoih mahmah in ah, nak sak mahmah hi, tha ngah mahmah hi. Ei, Portland lampang, Pu Muana te lampangin nakumah Zomi hla pasarih tal video siam la, he lamah release ang an ti a, chungte chu nakum lama ka project tur a ni a. Portland a om Sia Muante in ah, maikum ciangin ah Zomi Zola a tawm pen sagih bek bawl in ah, tua bangin ah hih lamah USA nong pai kik ciangin ah hih lamah hawmkhiatna nei thei leng ci-in ah lunggulhna nei uh hi. Chuvangin hla sarih Zomi video siam turin ka thiam a ngai a, ka zir thar a ngai a, ṭawngṭaipui ka ngai khawp mai. Tua bangin ah la sagih bang sa ding ka hih manin ah, sin kul in ah, hanciam kul mahmah ahih manin ah nong thungetsakna uh kisam mahmah ding hi. Engpawh ni sela, Pathian zarah nakum lamah te pawh Lalpan rem a tih chuan inhmu leh ila, hun rei zawk kar khat te han hmu se ila nuam dawn a ni tiraw. Bangbang hi leh Pasian in lem a sak leh maikum ciangin ah kimu kik in ah, tutung bang hi lo in ah a sawt kal khat sung bang hun zang khawm leng lunggulh mahmah hi hang. lungsim tak kima tawh amen pian ahi uh hiam ci ei. Polite deuh hian amen in pian a ka rawn thleng thlang a, kan kohhran chu kan buai em mai in ti leh nge. Kong tun taktakte ka buai laitak uh hi, nong cihsak lo ding uh, lunggulh mahmah hi. Ale, kan thupui tur atan chuan kan mamawh Isua tih kan thlang a. Tuni tak i thulu dingin ah eite kitangsap Jesu, i kitangsap Jesu cih thupi hong tel hi. Naktuk zing dar 8 leh a chanve ah Maryland ah kal dawn a, zing dar 5 ah thawh a ngai dawn a. Zing ciangin ah nai 8 leh a lam pawlin ah Maryland va leng ding ka hih manin ah zingsang nai 5 pawlin ka thawh kul ding hi. First shift ah ka thawh dawn ding chu. A masa penpente tawh ka len kul ding hi. Chuvangin, zanin thalai inhmuhkhawmna kha ka tel ve chak viau nain mut hma ka duh bawk sia. Engtin nge maw kan tih dawn ni? Khangnote lunggulh hong ngai mahmah hi, ahi zongin ah tuni tak pen ihmut a manlang a ihmut kisam ding ka hih manin bangci ding ka hiam cih khentel thei nai lo hi. Nula tlangval, nupi leh pasal la nei lo, pa phak tu le. Nungak tangval, nungak tangval a om tengin a hehpihna tawh na ban uh zak un. Kha kha lai mi thunglam. E hua thungate zong zak uh ci e. Ne, a ṭha e lo me. In hmel pawh a ṭha. Na mel uh hoih hong sa mahmah ing. Keini tan chuan in sang lutuk a kan chang ve dawn lo chu. Ahi zongin ah kei a dingin ah sang lua deuh na hih manun ah kong tan zawh ding kilamen lo hi. Awle, thalaite, in fel mai a, worship in han hruaite in ti taktak a, eng nge ni, zakzum deuhin thil in ti lo a, huai deuhin thil in ti a, a hmuhnawm ka ti a. Khangnote thupi sa in Pasian phat le biakpiakna ah na hih theih zah un tha san in ah, maizum lak lo in ah Pasian a dingin na kipiakkhiatnate kong muh ciangin ah kipak mahmah hi. Kan tuna zaithiam maw, kan soloist te kha zai kha zai tak mai a, hmuhnawm em em. Tuna i nungak la a hong sa nu bang ka muh ciangin ah a lungsim takpi tawh la hong sa ahih manin ah muhnop sa in ah ka lungdam mahmah, angtang mahmah hi. Voi thum i ti sual a, keini, kei pawh Birmingham ah sap ho hma voi thum la ka la sual hi a. Kha kha ka mitthla lo maw. Thum vei bang la khial in ah, kei zong Birmingham panin ah Mangkangte mai-ah thum vei bang la la khial in ah, ka mitthla ah tua bang hong om zaizai hi. Nang chu Zomi ho hma i ti sual a, kei chu sap hma a nia. Ahi zongin ah nang na hih leh na mipihte mai-ah hi in ah, kei pen Mangkangte mai-ah hi. Nang ai khanin a zahthlak zaw keimah. Nang sangin ah kei pen ka tuah lai in ah ka mainak zum mahmah hi. You Raise Me Up tih ka sa a, khatiang chiah khan a introduction hla lak ding kha a har lutuk a, voi sarihna chiah lak a ngai a. Hong lamto hi cih la sa in ah, tua bang den a na sak mah bangin ah la la khat mahmah hi in ah. Voi rukna ka la palh thu, voi riatna ka la palh thu. A dik thei reng reng lo mai a. Sagihna pan la ding hi napi in khatvei le gukveina pan la in, khatvei le giatveina pan la in, uman thei mahmah lo hi. A tawpah phei chu sap khenkhat khan, "Come on, boy," an hong ti lo. A tawpna ah Mangkangte bangin, "Ei, kipan o tangval," hong ci hi. Introduction ah khan hei hi India rama professional singer a ni an ti ve bawk sia. Maitang kilahna ah hi leh, hih pen Mizo gam pana hong pai lasiam minthang hi ci lailai hi. Ka zah dan kha hnar a lian vek mai ni. Zum lua ka hih manin ah ka nak bang hong gol kei hi. Ale. Polish la kan thupui ah kan kal anga, Pathian thu sawi rei lo ka tum anga, hla li Lalpa zarah sak kan tum bawk anga, hlim takin hun kan hmang dawn nia. Bangbang hileh Pasian thu ah lut ni in ah, sawtpi tak gen sawm kei ni in ah, phatna la tawh zong la la li khawng tawh Pasian min phatna nei nuam hi hang. Chumi hmain lawmthu kan sawi lawk ang e. Tua manin ah lungdam kohna tawmcik khat hong nei nuam ing. A hmasa berin kohhran committee te chungah min sawm avangin lawmthu ka sawi tak meuh a. A masa in ah pawlpi sia upate tungah hih bangin ah nong ka paina ding hong phalsak in ah hih bangin ah hun nong piak man lungdam hi. Kan pastor hi Champhai ah tawh kan inhmu tawh a, ka pute hi pastor tho nia, ka pute quarter ah kan inhmu tawh a, chuvangin hei lai ah hian ka rawn kal hian hmelhriat sa te kohhran a kal angah ka inngai a. Hih ah i siapa pen Tonsim ah kimu in ah, Tonsim ah ka pu neu pen, ka pu no pen siama hi in ah, tua i zum ah kimu in ah, siapa ka muh bang ciangin ah hih pawlpi pen khatveina hong paina ahi hangin ah, angtang in ah kei a bangin ah ngaihsun hi. Tin hei, John a te, James a te unau hi Delhi ah ka thlen in te an ni a, an unau zawng zawng hei lai lo awm bawk a, tin chutiang zelin mi hrang hrang, in vai mai hian tun ṭum chu ka rawn inkhawm hi ka hmelhriat te kohhran tak a ni tih ka hria a, ka thinlung a thlamuang a ni. John te unau ahi zongin ah, note na hi uh zongin ah, na vekpi un ah kong muh uh ciangin ah ka lungnuam in ah, no kiangah hih bangah hun ka zat theih pen nuamsa mahmah hi. Ka rawn thleng a, duhsakna tam tak thilpek te min pe a, ka lawm hle mai a. Kong tun ciangin ah deihsakna piak tampi tak zong ngah ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. Hei, Pa Khup te maw, Sia Khup te, sumdawng hausa maw, Sushi King. Ani hian boot ṭha tawk mai vawiin ah min leisak a, ka bun ngam lo, a ṭha lutuk a. Ka la bun ngam lo. Tua Sia Khup te in ah tuni in ah khedap ka neih ngei loh a hoih mahmah khat hong leisak in ah ka lungdam mahmah hi. Tuni zong hong bulh ngam nai lo hi. Tu ti dan takah poimawh te ah lo cun ka bun dawn lo reng reng a, tiang deuh kha nia. A ṭha em mai a, man a to bawk si a, an chungah, an nupa an chungah, chungah ka lawm em em bawk a. A innkuan tung uah ka lungdam mahmah hi ci zong pulak nuam ing. Hong leisak van thupi mahmah ahih manin ah mun thupi le a kitangsam mahmah lo nate ah zang het lo ding hi. In rilru ah min leisak ve chak tih ka hria a, ka lawm em em a. No zong na lungsim uah hong leisak nuam mahmah uh teh cih thei ka hih manin ah lungdam mahmah hi. Mahse, ka hun, ka chang hun chungin a daih tawh lo a, min leisak chak deuh khan ka hawsan dawn chu a, poi ka ti a, mahse ka lawm a ni. Ahi zongin ah i hun neih tam lo ahih manin ah hong leisak nuam mahmah cih theih napi-in hong ciahsan ding ka hih manin ah ka lungdam veve hi. Zomi unaute hi Zo hnathlak zingah chuan a thil phal ber pawl in niin ka hria. Sanggam Zomite pen ei Zotate sungah a cing pen hi dingin ah hong lamen ing. Mizo hnathlak hrang hrangah rawng ka bawl ṭhin, an fel em em vek a. Mizo a kici Zotate sungah Pasian thu genin ah ka vak kawikawi a. Amaherawhchu, ahi zongin, a bikin Zomite rawngbawltute in hmangaihzia ka hmuh hian ka chhuang cheu a, in chungah hian Pathian hmingin lawmthu ka sawi nawn leh a ni. A diakin Zomi Pasian nasemte ki-itna ka muh ciangin ah ka lungdam in ah angtang mahmah hi ci hong pulak nuam ing. Ale, kha kha lawmthu sawina te ni ta sela, kan ti rei lutuk chuan. Tua pen lungdam kohna hi hen la. Kan ti rei lutuk chuan midang khenkhat tan a ninawm thei a, kan sermon thupui ah i lut tawh u le. Sawt lo kha leh pawlkhat a dingin ah ninhuai lam hi thei ahih manin ah Pasian thu lamah pai ni. Bible kha han chhiar ila, kei chuan ka chhiar ve lo mai a. Lai Siangtho sim ni na. Job a bung 34. Job 34. Chang 13 aṭanga 15. Keima hriat tawk in ka ṭawng sual a, hre ve lo a. Ka nuih a za deuh mai. Keima theih khom khat in ah, pau khial khat in ah, ahi zongin ah, na uh theihpih lo na hih man un ah, kei bang ka nuih za mahmah hi, ci hi. Job 34, a simna 13 panin ah 15. Sim ning maw? Pasian in ama vangliatna mi khempeuh tung panin a ngah ahi hiam? Leitung khempeuh a uk dingin mi khempeuh in amah a koih ahi hiam? Pasian in ama ngaihsutna khel henla, nuntakna a hu a dok kik hileh, nuntakna a nei khempeuh si pah ding uh a, mihing khempeuh leivui suak kik ding uh hi. Tirhkohte Thiltih bung 17, cang 24 kha, 28. Tirhkohte Thiltih bung 17, cang 28. Sawltak 17. 28na, a simna 28na. Mi khat in Pasian hangin eite piangin, mi khat in Pasian hangin eite piangin, hingin i gamtang hi, ci-in gen a, note sung panin laphuak siampa khat in zong, eite zong ama tate i hi hi, na ci hi. Pathian in thu malsawm mawh se. Sawltak ti kha ni khat ka zuk buaina ka nuih deuh na chan. Job a kan chhiar dawn a, Sawltak ti kha a keu a. Job a maw ka zuk hia. A ni lo ang ti ka lo si, hei tu hia ni ka zuk hia. Aman a sim ding om hilh khol lo. Ahi manin ah, Job sung sim ding, Sawltak sung ci-in ah, Sawltak lem khamsa in ah ken, tua Sawltak ciang suk ciangin ah, a bang min a hi ci-in ah ka nuih hong za vat hi. Hei tu nge ni suk te ka chu mak ve deuh ni Mizo tawng chuan. Mizo pau in hih kua hiam cih pen a lamdang mahmah khat hi. Tu ziak bel nge ni, tina ka nia. Ei, ka inang lo khop mai a, Marthi kan ti hi, nangin Martha in tia. Thi kan tina chan kha, hmeichhia, Mizo ah chuan a tawp a i a awm ta. Chu chu, Marthi kan tia, chuan tin, Martha a rawn ti leh a. Hei pawh hi a buaithlak. I pau pen kibang het lo in ah, Marthi ka ci uh bang pen, nangun Martha ci in ah, Marthi ci i sim ciang Martha ci a, a hong phen uh ciangin ah lamdang kisa vat mahmah hi. Ale. Khawvel hianin voi tam tak khawvel mamawh chhanna hi a zawng thin a. Leitung in ah tamveipi tak leitung in bang kisam hiam ci-in zong thei den hi. Kan vai hianin i vekpi in nitin kan zawn thin chu kan mamawh a ni. Nisim i zon ahih leh eite kitangsak hi. Kan rilrua kan duh ber chu i lungsim a i deih penpen ahih leh rilru hahdam, thlamuan te hi kan duh a. Lungsim nop, lungsim tawldam cihte i deih hi. Rilru hahna pakhat mah nei lova khawvel hman hi kan chak ber a. Lungsimah bangmah lungkhamna nei lo a leitunga nuamtaka om pen i ut penpen khat ahi hi. Kan duh zawng zawng hi neih kan chak a ni. I deih khempeuh neih ding zong i lunggulh pen hi. Kan awh, kan awh zawng zawngte neih kan chak vek a. I deih khempeuh le mi a itna i en khat peuhpeuh pen nei dingin ah lunggulhna nei hi hang. Chutiang chu nei ila chuan kan rilru hi a hah lo turin kan ngai thin. Tua bangte nei le hang lungkhamna tawh a kipel dingin ah kingaihsun thei zaw hi hang. Khawvela kan thil duh zawng kan neih hian kan lung hi a awi thin a. Leitunga i kitangsak i neih ciangin ah i lung nuam mahmah hi. Amaherawhchu, ahi zongin kan lungawi chhung a rei lo thin a ni. I lungnop sung sawt het lo hi. Chumi awmzia chu, a hangin ah, khawvel thil hian lungawina chu min pe thei a, mahse lungawina kim erawh min pe thei lo tihna a ni. Leitung nate in lungnopna hong pe thei a, ahi zongin ah a tawntungin ah lungnop taktakna hong pe thei lo hi. Car i lo lei ta, i awh deuh mai kha. Mawtaw na deih mahmah lei cin a, i lung a awi lutuk, i lawm a ni. Na lungdam mahmah hi. Mahse lung kha car thar neih vangin a awi reng thei lo. Ahi zongin ah mawtaw thak i neih hangin ah i lungnuam lel lo hi. Car vang pawhin, thil dang vang pawhin lungngaihna a hung thleng leh thin a ni. Mawtaw hang ahi in, na dang hang ahi zongin ah lungkhamna hong pai kik zel hi. Tin, chutiang zelin, tua bangmah in ah, pawisa eng anga tam pawh nei mah la, sum bangzah taka tam i nei zongin, lawm chu i lawm ngei a, mahse i lawmna kha a kim thei lo a, i lung a awi kim thei lo a ni. Na lung bel dam mah in teh, ahi zongin ah na lungdamna pen a tawntungin ah maitai zo den lo ding hi teh. Hmanlai kha chu mi hausa tawh a ni teh lo. Nidang lai-in bel sum tampi a nei mihau zong hi kha mah ni teh. Kawlram ai kha chuan in hausa tawh a ni. I Kawlgam sangin ah bel a hau zaw hi teh ni uh teh. Kei pawh love song ka sak lai ai khan pawisa te, bungrua man to te ka ngah tawh zawk a ni. Kei zong love song ka sak lai sangin ah na hoih ahi zongin, na manpha ahi zongin ah tam nei zaw ta hi. Hmanlai kha chuan kan vaiin khitah kan awm tawh a ni. Nidang sangin ah, nidang tawh teh ding hi leng tua i dinmun pen sang mahmah khin ta hi. Mahse a tawk e kan ti thei lo. Ahi zongin ah hun ta ei, hoih ta ei cih hun om thei lo hi. A dang neih belh leh kan duh a. A dang a thak a thak neih ding a lunggulh den te hi hang. Kan suangtuahna ah khan thil, i ngaihsutna ah thil tam tak dream kan nei thin a ni. Tampi tak ngaihsut nei hi hang. Chung chu kan neih hma loh chuan kan lawmna kha a kim thei thin lo. Tua teng khempeuh i neih ma in ah lungmuanna, lungdamna taktak kicing nei lo hi. Chumi awmzia chu lei lam thil hmangin lawmna kan zawng a. Tua a hangin ah leitung nate tawh lungnopna zong hang a. Lei lam thil hmangin lawmna kim kan zawng a. Lungnopna kicing leitungah zong i hih manin. Khawvel thilah lawmna i zawn chuan. Leitungah lungnopna na zon leh. Lawmna ni lovin. Lungnopna hi loin. Lungawi lohna i hmu a. Lunghihmawhna mu ding hi teh. A chhan chu i neih tam poh leh i duh belh zel dawn a. A hangin tam na neih leh a dang deih belh zel zel ding hi teh. I thinlung kha duhamna in a khat dawn a. Na lungsim pen duhamna tawh hong kidim lel ding hi. Mi aia tam pawh nei mah la i lawm thei lo. Mi sangin tam na neih zawh zongin ah na lungkim ngei tuan lo ding hi. Mi aia tam i neih vangin i lawm thei lo a ni lo va. Mi hanga tam a neih zawh na hih mana a lungdam thei lo na hi kei a. I neih chinah khan i lawm thei lo a ni. Na neih ciang tawh a lungkim thei lo na hi zaw hi. Midang kha va compare, va compete, va el vak lo mah la. Mi tawh, mi neihna tawh a kiteh i hih loh hangin ah. I suangtuahna kha i va el thin a, neih leh neih i tum a. Na ngaihsutna panin ah neih zawh sawm na hih manin. Chu chuan nangmah kha duhamna pe thin a ni. Tua in nangah duhamna hong pe thei hi. Mihring duhamna chuan tawp chin a nei lo. Mihing huaihamna in ah tawp nei thei lo a. Tihtawp dan awm chhun pakhat a awm a. Tawpsak theih dan ding lam khat om in ah. Chu chu Lal Isua nei hi a ni. Tua in Jesu neih ahi hi. Isua kan neih hnuah erawh chuan. Jesu i neih khit ciangin ah thildan danglam Pathian in min pe thin a, muhdan kilamdangin khawvel thil kha a lo ho zia Pathian mit atangin kan zuk hmu thiam ta a. Leitung nate bangmah ahih lohna pen Jesu mit in hong musak thei a. Lal Isuan ṭawngṭai dan min zirtir danah chuan, Jesu in Topa thungetna ah hong hilhna mah bangin ah, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che ti turin min zirtir a ni. Nisim ka kham khop ding uh an hong pia in a ci dingin hong sinsak hi. Chumi awmzia chu, tua a khiatna in ah, ni khat atana kan ei tur min pe zel ang che, ni khat atan tina thu a ni. Tua a khiatna in ah, ni khat khit ni khat ka nek ding hong pia in cihna ahi hi. Keini chuanin chhiar sen loh ruk vel nei kan duh a. Ei i hih leh a sim a sim zawh loh nei a nei nuam te hi hang. Chu chu bank ah fix in a pung awmin kum 20 hnu vel lak turin dah ṭhat kan duh a. Bank khawngah a met tampipi om in ah kum 20 khit bang ciang a thok dingin a koih nuam te hi hang. Kum 100 daih inkhawl kan duh a. Kum 100 bang i khom dingin a khol nuam mihing te hi hang. Tun aṭanga kum 100 lo awm leh turah pawh a, kan thinlunga kan duhna zawng zawng thawkrim lova lei theihna leh neih theihna pawisa nei nghal kan duh ṭhin a ni. Tu panin ah kum 100 dong a sep zong sem lo in ah i deih bangbang nei thei dingin ah lunggulhna a neite i hi hi. Mahse Pathian erawh chuan ni khat atan in ei tur dingin ṭawngṭai rawh. Ahi zongin ah Pasian in ahih leh ni khat a dingin ah, no a dingin ah thu ngen ci-in ah hong vaikhak hi. Ti hianin Chanchin Ṭha Matthai a ziakah pawh khan a sawi a. Matthai sungah zong hih bangin a gen hi. Ni khat atan ni khat chu a tawk e. Ni khat a dingin ni khat mah hun hi. A tuk atan a tuk chuan a inlungkham chawp dawn si a ti a ni. Thai ciang a dingin ah amah a thai ciang mah kilungkham tawm lel ding hi. Chutiang chuan Pathianin hringnun hi hmang turin min duh a. Tua bangin ah i nuntakna a zang dingin Topa in hong deih hi. Chutiang taka hmang thiam tur chuan, tua banga a zang thei dingin Pathian Thlarau awmpuina kan mamawh a. Kha Siangtho ompihna kisam hi hang. Isua neitu kan nih a ngai. Jesu a nei i hih ding kisam hi. Amaherawhchu chumi vang chuan Pathian hian hausak a phal lo ka ti lo. Ahi zongin ah tua kong gen hangin ah Pasian in ah hauh a phal lo hi hong ci hi lo hi. Amah kan rinna nasa tak avanga kan hausak erawh chu min duhsak a. Amah muangin ah, amah muang kawma a hau dingin ah hong deih hi. Amah hre reng chunga hausak hi min phalsak a. Amah phawk tawntung a hauh pen hong phal mah hi. Amah theihnghilh khawpa sum zawn hi min hlauhpui a ni. Amah mangngilh zena sum i zon ding Topa in hong dahpih mahmah hi. Lal Isua Krista neih hi kawng engkimah a ṭha vel vek a. Jesu a nungta Pasian neih pen na khempeuh ah i nuntakna ding a hoih penpen hi a. Mihring dam chhung nun hi a ti nuam a ni. Mihing nuntakna tua in nuamsak thei pan hi. Ti hian kan sawi fiah ang e. Hih bangin ah hong gen ning. Nula tlangval in awm a. Nungak tangval zong om hi uh teh. Isua neih hlutna kan hrilh ang che u. Jesu neih thupitna hong gen ding hi. Ngaihzawng i lo nei ta. Lawmngaih hong nei hi teh. Pasal nupui atan i duh a. Zi le ta dingin. Mahse, kum thum hnuah te in lo inṭhen a. Ahi zongin kum thum khit bang te in kikhen uh a. In lo inhmangaih hle tawh a. Kingai mahmah khin hi uh teh. Isua Krista nei lotu inngaizawng inṭhente chu an tuar hle mai a. Jesu a nei lo, a nungta Jesu a nei lote tua kikhenna hangin ah thuak mahmah uh hi. Zu te an in phah a, mahni intihnatte an ching a. Pawlkhat in zu ne in amau le amau kisiasak hi. Lal Isua neitute erawh chuan ti hian an ngaihtuah ṭhin. Jesu neite ahih leh hih bangin ah ngaihsun uh hi. He ka ngaihzawng hi a ṭha ka ti em em a. Hih ka it mahmah pen hoih ka sa mahmah hi. Nupui pasal atan pawh ka duh a. Zi ding pasal a ding zong deih mah hi. Mahse, kan inṭhen leh ta hi Lalpa remruat a ni a. Ahi zongin tua ka kikhen uh pen Topa geelna hi. Hei mahmah ṭha ka tih tawh tehlul nen. Hih zong hoih ka sak leh. Lalpan min la laksak leh a nih chuan. Topa in hih tawh hong kikhensak ahih leh. Pathianin min pek a tum chu a va han ṭha awm em em tiin. A kik a Topa in ah kei hong piak sawm pen bangzah tak takin hoih ding hiam ci-in thlir dan danglam a nei thiam ṭhin a ni. Lametna dang nei thei uh hi. Pakhat chu ka ngaihzawng nen kan inṭhen a. Khatvei kei zong ka lawmnu tawh na kikhen ngei hi. Nupui atan ka duh lutuk a ni. Zi dingin zong deih mahmah hi. Kum khat hnuah kan inṭhen a. Kum khat khit teh kikhen in ah. Ka ngaihtuahna khan a ṭhat tehlul nen engtia inṭhen nge maw kan nih le ka ti a ni. Ka lungsim ah hih zah a hoih bang hang kikhen thei ka hi uh hiam ci-in ngaihsun hi. Pathian thu pawh awi. Pasian a zahtak mahmah numei khat hi. A hmel pawh a ṭha. A mel zong hoih, a pian zong hoih mahmah hi. Lehkha pawh a thiam. Lai zong siam hi. Mahse, kan inṭhen tlat mai. Ahi zongin ah kikhen hi mawk hi ung. Ka rilru pawh na, ka lung a leng a. Ka lungleng in ah na sa mahmah hi. Mahse, Isua neitu ka nia. Ahi zongin Jesu a nei ka hih manin ah. Zu ka in phah lo a, beer ka in phah lo a. Zu ne lo in ah gamtat hoih lote zang lo in. Ka inkhawm ka ṭhulh chuang lo a. Ka kikhop zong pelh ngei tuan lo hi. Ka ṭawngṭai ka ṭhulh chuang. Ka thungetna. Pathian hnenah ti hian ka ti a ni. Pasian kiangah hih bangin gen hi. Lalpa, hei hi a ṭhat tehlul nen ka nupui tur atan i ti lo a ni maw? Topa, hih a hoih tawh, a hoih ka sak mahmah tawh ka zi a dingin nong gelsak hi lo hi ding ahi ve maw? Mi pek i tum chu a va ṭha awm ve a. Nang nong piak sawm hoih mah sin cia, ci-in thu ka ngen hi. Kha thlir theihna kha Isua neitu nunah chauh a awm. Tua bang lung, tua bang muhkholhna le tua bangte pen Jesu a neite tung bekah om hi. Khatiang angah kan chunga thil thleng, thlir dan dik leh lak dan, dawnsawn dan nuam zawk nei tur khan Isua neitu nih ngai. Tua banga i tunga na hong tungte pen a hoih tak le lungnuam tak, lungnem taka a en theih dingin ah Jesu a nei i hi ding kisam hi. Voikhat chu sum leh pai-ah ka tlachhia a. Khatvei pen sum le pai nei het lo in ah. Ka inkhawl ve viau a. Tampi tak ka khawl hangin. Thawklehkhatah a harsatna vangin kan hmang ta ṭeuh mai a. Khatvei haksatna hangin ah tampi tak zangkhia in ah. Plan ka neih ang pawh ka ti thei ta lo a. Geelna ka neih bang zong hih thei nawn lo hi. Poi leh ui ti deuhin ka sum khawlsa ka hmang lai chu ka ngaihtuah keuhkeuh a. Poisa in it mahmah in ah tua ka sum kholte pen ka zang zel hi. Ti laitakin ka rilru a lo chu. Tua laitakin ah ka lungsim ah hong om ahih leh. Ka ṭawngṭai a ngai a ni ka ti a. Thunget kisam hi. Ka va ṭawngṭai ta ka room ah. Ka khan sungah thu ngen in. Tichu ka thinlungah khan thil tam tak a rawn thleng a. Ka lungsim ah na tampi tak hong kilo in. Pathian thu aiin sum ka lo Pathian ṭep tawh tih ka hria. Pasian thu sangin ah sum thupi sak zaw dektak ta in. Chuan Lalpa hnenah chuan ka ṭhingṭhi a. Tua ciangin Topa mai-ah khut din in. Aw Lalpa, nangmah ni lovin sum kha Pathianah ka lo nei ṭep tawh a, chuvang chuan ka neihsa min laksak leh avangin lawmthu ka sawi a ka ti. Tua ciangin, aw Topa, hih sumte nang hong phawk lo in ah, Pasian bangin ah zang kha dektak ka hih manin ah, hih bangin ka neihsa nong laksak lungdam ing ci-in Pasian tungah lungdam ka ko hi. Mi ṭhenkhatte chuan kha kha an ti thei lo. Mi tampite in tua ci thei lo uh hi. Lalpa, heti khawp hian ka thawkrim a, ka khawl ve a. Topa, hih zahta in sem ing a, hih zahta in ah kikhol ing a. Heng harsatna sum hman a ngaihna si hi, ngati nge rawn thlen tiin an ti ta a. Hih bangin ah sum zat a kul dingin bang hang kei tungah haksatna hong tuak na hiam ci-in ah Pasian ko uh hi. Pathian an chhuahchhal ṭhin a ni. Pasian tungah lungkim lo in ah Pasian ko thei zel uh hi. Kha kha Isua nei lotute mizia a ni. Tua pen Jesu a nei lote i omdan. Isua neitute chuan Jesu a neite in an chunga thil lo thlengte amau tungah hong tung thu khat peuhpeuh dawnsawn dan an thiam ṭhin. A lak dan siam mahmah hi uh hi. Mihring mitin an en lo a. Mihing mitmuh bangin ah mu lo in. Thlarau mitin a chhan an zuk hmu ṭhin a ni. Kha mit tawh a thuk zaw in ah Pasian deihna mu thei uh hi. Chu nun nei tur chuan tua bang nuntakna a nei dingin Isua kan mamawh. Jesu kisam hi hang. Isua kan mamawh chhan hi a tam lutuk a ni. Jesu i kitangsakna pen mun tampi takah kisam hi hang. Pathianin lawm tura min duhna chu Pasian in ah a lungkim dingin ah hong deihna pen ti hian kan sawifiah ang e. Hih bangin ah hong gen tel ning. Mi tam takte chu kan fate doctor a nih vangin kan lawm a. Mi tamtak ahih leh, mi tampite ahih leh a tate uh siavuan ahihna hangin lungdam uh hi. Ṭhenkhat chu engineer fa kan nei vangin. Mi pawlkhat a tate engineer ahihna hangin lungdam uh hi. Ṭhenkhat chu dawr lian tak kan nei vangin. Mi pawlkhatte in sai lian pipi a neih man un lungdam uh hi. Ṭhenkhat chu in nuam tak an nei vangin an lawm. Mi pawlkhatte in inn hoih mahmahte a neih man un ah lungdam uh hi. Lal Isuan chutiangah chuan lawm turin min zirtir a ni. Jesu in tua bangte ah a lungdam dingin hong sinsak ahi hiam? Zirtir lo. Hong sinsak lo hi. Isuan lawm tura min zirtirna chu. Jesu in ah lungdam dingin ah hong sinsakna pen. Zirtirte hnenah ti hian a sawi a ni. Zirtirte hnenah ti hian a sawi a ni. Nungzuite kiangah hih bangin gen hi. Zirtirte rawngbawl kha an rawn haw a. Nungzuite Pasian thugente pen hong ciah in ah. Isua hnenah rawngbawlna report an pe a. Amau thugenna Jesu kiangah hih bangin ah gen uh hi. Lalpa, mithite kan kaitho a, ramhuaite kan thu thuin an awm asin kan rawngbawlnaah chuan, an ti a. Topa aw, ka nasepna uah misite damsak in ah, dawite nangawn koh thu thuin om hi, ci-in ah. An rilruah chuan Isua khan, "Ehe, a va ropui ve." Amaute ngaihsutna ah Jesu in, "Ka laisa in na bawl uh hoih mahmah hi." Kan team rawngbawlna chu a tla ṭha hle mai maw, a ti tur an ngai a ni. I team nasepna pen nasia mahmah maw kei, a ci dingin ngaihsun uh hi. Mahse a ti miah lo. Ahi zongin hi het lo hi. Uluk deuhin a lo en a. Jesu in hoih takin ah en in ah. Eng dang mah sawi lo. Bangmah gen loin. Khatia in sawi lai tak khan, ṭek anga Setana rawn tla thla ka hmu a ti lo. Tua bangin nong gen laitak un ah, teek bangin ah dawimangpa hong kiasuk ka mu hi, ci hi. Tichuan ti hian a sawi leh ta. Ciangin ah hih bangin ah hong gen hi. Mithite in kaihthawh avangte. Misi na thawhsak kikna hang un. Ramhuaite in thu thua an awm avangte in lawm suh u. Dawite no thu thua a omna hangin lungdam kei un. Vanah nunna lehkhabu-ah in hming ziah a nih avangin lawm zawk rawh u, a ti. Vantung nuntakna laibu sungah na min uh a ki-at hangin lungdam un. Halleluiah. Leilama kan thil neih hi a lawmawm ve hrim hrim a. Leilama i neih sum le paite pen lungdam huai mah hi. Amaherawhchu vana nunna lehkhabu-a kan hming an ziah leh ziah loh pawh ngaihtuah lovin leilam thil hi kan lo lawm ber ṭhin a. Ahi zongin ah, vantunga nuntakna laibu sungah i min om hiam, om lo hiam cih ngaihsun loin ah leitung nate tawh khat veivei buai thei zel hi hang. Chuvang chuan Lal Isuan lawmna tur dik min hrilh chu. Tua bangin ah Jesu in lungdamna man hong hilh pen. America ram rawn kal ṭhin ka nih avangte ni lovin. USA hong pai zel ka hihna hang hi loin. America ram in dreamland-ah in awm tak avang ni lovin. Na ngaihsutna uh USA ah hih banga na omna hangte uh hi loin. I neih phak loh motor mawi tak tak i neih vang ni lovin. Na neih dinga na kilamen loh mawtaw hoih nonote na neihna hang zong hi loin. I cancer i dam leh thut tak avang ni lovin. Na cancer pana na dam kik vatna hang zong hi loin. Dawr ṭha tak i neih vang ni lovin. Sai thupi takte na neih hang hi loin. Fanu fapa graduate nula tlangval America ram university-a zir chhuak thei i neih vang ni lovin. Tanu tapa USA gama college zo laisiam na neih hangte hi loin. Nunna lehkhabu-ah i hming ziah a nih avang zawkin lawm turin Lalpan a duh che a ni. Nuntakna laibu sungah na min a om hangin ah a kipak a lungdam dingin Topa in nang hong deih hi. Tukin zingah Falam lamah ka sawi tawh a. Tu zingsang in ah sanggam Falamte kiangah hih bangin gen hi. Kan dam chhung ni atan chauh hian Isua hi kan mamawh lo. Leitunga tawmvei i nuntak sunga ding bekin ah Jesu a kisam hi lo. Kan thih hnu hlei hlei hian a la pawimawh dawn. A kisapna pen i sih khit semsem ciangin ah a kisam zaw kan lai ding hi. Amen. Kan dam chhung ni hian Lal Isua Krista hi kan dam chhung ni hian he khawvelah hian kan duh angin awm hman lo mah ila, kan duh zawngte nei hman lo mah ila. I nuntak sungin ah leitungah i ut bangbangin ah nungta loin ah i deihte i nei kei, i nei man kei mah zongin ah. Thih hnu khawvelah Isua nen kan len dunna tur a nih phawt chuan. I sih khit ciangin ah Jesu tawh a omkhawm ding i hihna leh. Hih lai-ah kan neih cak zawkte nei hman lo mah ila, poi lo ti rilru kan put a ngai a ni. Hih tak leitungah i neih loh mahmah van gimte i neih loh hangin ah poi lo hi ci-in lungsim ngaihsutna i neih kul hi. Kan dam lai ni hian Isua tel lovin kan awm thei a ni mai thei. I dam lai-in ah Jesu lo tawh om thei zong kha mai thei. Thih hnuah erawh chuan Isua tel lovin kan awm thei dawn lo. I sih khit ciangin ah Jesu lo tawh om thei het lo ding hi hang. Ka pianthar tirh aṭanga ka rilrua nitin awm fo chu. Ka pianthak tungin ah nisimin ah ka lungsim ah hong om den ahih leh. Hremhmun leh vanram a ni. Vangam le hell ahi hi. Chu chu Pathianin min pek niin ka hria. Tua pen Pasian hong piak hi-in ah keimah telna nei hi. Mi tam takte hian an ṭhiante tan nunna an hlan a. Mi tampite in ah a lawmte adingin ah nuntakna pia in. Chung mite chu an piangthar chuang lo. Tuate piangthak tuan lo hi. Pathian chuan a ngai ropui ve tho mai. Pasian in ahih leh bel thupisak hi. Midangte tana nunna hlantu chu Lalpa pawn a ngai ropui. Mi adinga nuntakna pia cih pen Pasian in zong thupisak mahmah hi. Piangthar si lo a midangte tana thih ngawt hi chu ka duh lo reng reng. Ahi zongin ah piangthak lopi in ah mi adingin ah sih pen ut het lo hi. Chutiang thleng chuan ka ngaihtuah ṭhin. Tua bang dongin ah ngaihsun thei zel hi. A chhan chu piangthar si lova midang aia thi kha, mite chuan a la dam hauhin min ngaisang viau mah se, ka thlarau hremhmunah a awm leh chuan a hrehawm dawn em mai tih ka ngaihtuah ṭhin a. Ahi zongin ah piangthak lopi a sih pen a si nai lo a dam laite hong pahtak mahmah hangin ah ka kha om nading ka ngaihsut ciangin ah. Hremhmunah khan hei Sailova hi midangte tan a nun a hlan a, khuti lo beng ang an ti tawh dawn lo a. Hell sungah hih Sailo pen mi adingin ah a nuntakna a pia hi, khut beng mi kici het lo ding ahih manin ah. Hremhmun a tla ho khan Sailova chu a ngaihsan awm hle mai, midangte tan nunna hlan a, hei hremhmun a lo kal ve an ti dawn reng reng lo. Hell a omten Sailo pen pahtak huai mahmah hi, mi ading nuntakna pia in ah tun amah hiang pai hi hong ci het lo ding uh hi. Isua ka neih loh chuan. Jesu ka neih kei leh. Eng zawng mahin leiah hian fel mah ila. Bangzah takin ah leitungah ka hoih zongin. Ka chungah Pathian a lawm chuang lo. Kei tungah Pasian lungkim ngei lo ding hi. Ka chunga Pathian lawmna chu. Kei tungah Pasian lungkimna ahih leh. Nunna lehkhabu-ah ka hming ziah a awm hian a ni. Nuntakna laibupi sungah ka min a om pen Pasian lungdamna pen ahi hi. Chu chu Lalpa lawmna a ni. Tua pen Pasian lungdamna ahi hi. Ei, mihring rilru leh Pathian rilru hi a inang lo khawp a. Mihingte i ngaihsutna le Pasian ngaihsutna pen kibang het lo in ah. Biakinn ah hian kan huat zawng deuh kan kohhran member pui ni si hi rawn inkhawm lo ta se, pawi kan ti lem lo. Biakinn ah i muh theih loh pawlkhat pen hong kikhawm kei zong poisa lo hi hang. Chu chu mihring rilru ni. Tua pen mihing ngaihsutna hi hi. Mahse Pathian chuan vanramah i hmel a hmuh loh hian a lawm thei lo a ni. Ahi zongin ah Pasian in vantung gamah na mel hong muh kei leh amah lungkim thei lo hi. Pathian rilru hi a va han ṭha em. Bangzah takin ah Pasian lungsim hoih ahi hiam? Keini lo pawh hi vanramah mi tam tak neihsa a nei a. Ei loin Pasian in mi tampi tak vantungah nei khin hi. Tin, khawvelah pawh hian vanrama kal tur mi fel tak tak a nei bawk a. Leitungah zong vantungah a tung ding, van a kah ding mi hoih mi siangtho tampi tak nei hi. Keini mi pahnih khat lek hi lo kal lo ta ila vanramah. Ei khat le nih vantungah pai kei kha leng. Pahnih khat lek kha chu a uih awm lo ti pawh ni se a awm a. Tua khat le nihte pen poi kei e, ithuai kei e ci leh zong kilawm hi. Amaherawhchu a hmuh loh che hian a lawm lo a ni. Ahi zongin nang hong muh kei leh Pasian a lungkim lo hi. Nunna lehkhabu-ah i hming a hmuh loh chuan Pathian hi lawm thei lo a ni. Tua nuntakna laibupi sungah na min a muh kei leh i Pasian lungkim thei hi. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Biak Pasian min thang ta hen. Pathian rilru hi a va ṭha em ti lo. Pasian lungsim bangzah takin a hoih ahi hiam? Chutiang Pathian chu kan mamawh a ni. Tua bang Pasian hi ei i kitangsak. Tuna kan Pathian biak lo hi Pathian dang awm ta sela. Tuna i biak Pasian ahi lo Pasian dang om hi leh. Keini tan chuan a hlauhawm ngawt ang. Ei a dingin bangzah takin lauhuai ding ahi hiam? Tuna kan biak lai Pathian ngei hi keini tan hian kan mamawh lehzual a ni. Tulaitakah i biak Pasian lian mah pen ei a dingin a kitangsak penpen ahi hi. A chhan chu a rilru hi a ṭha kim lutuk a. A hangin ah a lungsim pen hoih lua mahmah ahih manin. Engvangin nge Isua kan mamawh? Bang hang Jesu kisam i hiam? Ka sim theihna turin. Ka kikhel theih nadingin. Lai kan sawi leh lawk ang. Hei kan sawi fiah leh lawk ang. Hih a kician zaw in gen lai ning. Voi khat chu kan khuaah hianin KTP khawmpuiah speaker-ah min sawm a ka zuk kal a. Khatvei ka khua uah khangno khawmpi ah speaker dingin hong sangin ah ka na pai hi. Mi tam tak kha an lo zai mup mup a, ṭhalai rual kha. Khangno mi tampi tak pen la na sa ziahziah uh hi. Biakin chhungah ka han lut chiah a. Biakinn sung ka lut lian ciangin. Chairman leh secretary hmel ka va hmuh khan ka phu zawk a ni. Chairman le secretary mel ka muh ciangin a ding lak phat hi. A chhan chu thil dang vang ni lo. A hangin ah na dang tampi hang kei. Kan naupan laia min tiduhdah deuhtu, min hnek fotu leh min uk ṭhintute khan. Ka naupan laia hong simmawh mahmah, hong beng, hong sat theite na hi ahih manin ah. Kan tleirawl chho te khan kan ngam lo va, an sual em em a, kan sam an ṭhang ti an sual. Tangvalno ka hih lai un ah, gilo mahmah ung in ah, a ut bangbang un ka sam khawng uh pan hong phuai mawk thei zel uh hi. An tlangval lai ṭantirh pawh ka hria a, dendrite nen, drugs nen, zu nen an ti nasa. A tangval no lai hun zong thei hi, khamtheih tuamtuam, dendrite te, zu te zang uh hi. Mahse, ngati nge pastor bial pakhat chhunga KTP leader leh secretary an lo nih tak tih kha ka ngaihtuah a ni. Ahih leh bang hangin ah tua banga a hoih lo nuntakna nei in tu in ah pastor area khat sungah khangno makai, leader le secretary hi thei hiam cih ka ngaihsun hi. Pawisa pe in leader nihna an lei em ni? Sum tawh hih makai hihna pen lei uh hiam? Pawisa pe in secretary nihna a lei em ni? Sum tawh secretary hihna khawng lei hiam? Lei lo chu chu kohhran dan a om lo. Lei lo ding hi, tua bang pen pawlpi ngeina om ngei lo hi. Mahse leader leh secretary ni bawk si. Ahi zongin ah leader le secretary hong hi mawk. Ka phei zel a. Amau kiang neh zelin. Pulpit bula ka thlen chuan. Pulpit kiang ka tun ciangin. An lo ding a, min lo chibai ve. Hong dingin ah hong nopset uh hi. An nui sang mai a. Maitai takin nui in ah. An ka pawh zen ila min seh lo ang tih tur a ni. A kam uh sawk leng zong hong pet lo ding zah tawh in ah maitai uh hi. Pulpit ah ka lawn chho a, ka ngaihtuah reng a. Pulpit tung kah in ah ngaihsun den hi. Khu mite khutiang dinhmun a an awm chhan khu eng nge ka ti, ka ti mai a. Huate hua bang dinhmun a a om theih hang pen bang hang hi ding hiam cih ngaihsunsun hi. Ka lu ah an ṭham a min duk lai kha ka mitthla a lang a. Ka mitthla ah ka lu a ka sam pan a hong kaih pen ka mitthla ah om den in. Secretary zawkin tiang min kuk lai hi ka mitthla a lang bawk a. A secretary pa in ah ka naupan lai a ka lu pan a nek tak a hong kiuh pen ka mitthla ah hong kilang vat in. Mahse ngati nge leader an nih? Bang hangin hih mun ah leader sem thei uh hiam? Bang hangin secretary sem thei uh hiam? Chutia, tia ka ṭawngṭai lai pawh ka ngaihtuah reng a. Thu ka nget ciangin zong ka lungsim ah. Chuan ka rilru a thu rawn thleng chu. Tua ciangin ka lungsim ah na khat hong kilo in. He mite hian pawisa avangin leader leh secretary an ni lo a. Hihte in sum hang tawh leader le secretary a sem hi lo in ah. An huaisen avangin, mi in an hlau em avangin, leader leh secretary nihna kha an la lui tihna pawh ni lo a. A hansanna hang un tua makai hihna pen va sut bawh cih bang zong hi lo in. A chhan dang a om em? Bang hi thei ding hiam? Chuta ka rilru a rawn thleng chu. Tua ka lungsim ah hong kilo pen. Chanchin Ṭha leh a neitu Lal Isua vang a ni. Lungdamna thu le tua a nei Jesu hang bek ahi cih ka mu hi. Halleluiah. Police ten an sim theihna turin an rukrute an man a. Palikte in a kikhel theih nading un ah a buta laite khawng hong man zel in ah. Jail ah te an dah a. Thong khawng ah koih in. Mahse an sim thei lo. Ahi zongin kikhel peuhmah lo uh hi. An jail tan laiin thil sual an ti thei lo va, an rawn chhuak a, an ti leh mai a. Thong a kiat uh ciangin thong sungah a ut bang un a mawhna bawl thei loin, ahi zong hong pusuak uh ciangin a bawl kik zel tete uh hi. Tualthattu chu kum 14 chuang a tang a. Tua mi thatte pen kum 14 sia bang tang uh a. Kum 5 chuang a tang. Gutate pen kum 5 sia bang tang uh a. Jail chhungah chuan thil sual chu an ti thei lo. Thong sungah bangmah a gilona sem thei lo. Mahse, rawn chhuak a. Ahi zongin hong pusuak uh a. An ti sual leh nghal. Hih khial veve uh hi. An sim thei lo. Kikhel thei lo uh. Mahse, ahi zongin zan khat thil thu ah an sim tlat. Nitak khat thu in ah hong kilamdang mawk hi. Engvang nge? Bang hang hiam? Chanchin Ṭha leh a neitu Lal Isua hian. Lungdamna le tua lungdamna a nei Jesu. Kum 20 chhung jail tang tawh sual sim thei lo hi. Kum 20 sung thong kia bangmah mawhna a kikhel thei lo. Zan khat thil thu ah. Zan khat thu in ah. Chatuan atan a siam ṭha ṭhin. A tawntung a dingin a bawl thei hi. Hallelujah. Lal Isua hi kan mamawh a ni. Jesu kisam hi hang. Fel thei lote fel nan Isua kan mamawh a. A hoih thei lote a hoih theih nadingin Jesu kisam a. Sim thei lote sim theih tirtu chu Lal Isua. A kikhel thei lote a kikhel theihna pen Jesu hi. Kan mihring tumna in zu kan sim thei lo. Mihing gelna le mihing hanciamna tawh zu kingawl zo lo a. Kan mihring tumna in sum kan atchilh a sim thei lo. Mihing lunggulhna tawh i sum lunggulhnate. Inkhawm ka thatchhe em em hi ka mihring tumna in a taimak thei lo. Kikhop i ut het lohnate zong mihing hanciamna tawh kikhawm nuam mahmah in kikhel thei lo hi hang. Kong om chhun pakhat chauh a awm. Lam khat bek om a. Chu chu Lal Isua kaltlangin a ni. Tua pen Jesu paisuak in ah Jesu ah ahi hi. Thil rengreng ka thei lo kan tih chuan. Na khat peuhpeuh hih thei lo i cih ciangin. Kan thinlungah khan tanna kan nei a ni. I lungsim sungah awkna nei hi hang. Thil ṭha ti thei tura poimawh hmasa ber chu thinlung siam ṭhat a ni. Na hoih a sem thei dingin ah a kitangsam masa penpen ahih leh lungsim puahphat ahi hi. Mahse, mihring hian amah in a thinlung a siam. Ahi zongin ah mihing in amau le amau in a lungsim bawl hoih thei lo in. Zan khat thil thu a thinlung zawng zawng siam ṭha thei awm chhun chu Isua chauh hi. Zan khat thu in, thakhat thu in ah lungsim khempeuh a bawl hoih thei ahih leh Jesu bek hi. Love song kum 2 chhung ka sa. Love song kum 2 sung bang ka sa hi. Ka inhlan hma thla 3 chhung khan. Ka pianthak ma kha 3 sungin ah. Kha love song khawvel kha ka ning lutuk tawh a ni. Tua love song sak pen ning mahmah ta hi. Pawisa ka ngah a. Sum zong tampi tak nei hi. Pawisa siam lehna tur program pawh ka ngah a. Sum bawl kik nading zong vai tampi tak ka mai-ah om hi. Second album ka siam mek bawk a. Khui zong ka bawl laitak hi. Khata ṭang khan pawisa tam tak ka siam dawn bawk a. Tua panin ah sum tampi tak ngah ding ci. Mahse ka nun a hlim chuang lo a. Ahi zongin ah ka nuntakna. Khang khan ka thinlung a awm tlei zo lo a. Ka nuntakna tua ten bawl hoih zo lo in ah. Pathian ka ngai a. Pasian ka nuntakna in ngai mahmah hi. Mahse Pathian nungza a za zui turin duhthlanna ka siam thei lo. Ahi zongin ah Pasian zui dingin ah ka lungsim za a za khentat thei lo hi. Ka pawisa hmuh leh tur ṭhenkhat te kha ka thinlung ah la lian a. Tua ka sum ngah kik nadingte ka lungsim ah hong lian zaw in. Ka second album siam mek kaltlang a pawisa ka hmuh tur te chu ka chhut ṭhin a. Tua khui ka bawl panin ah ka sum ngah zah ding bang tuat kholkhol thei zel hi. Khang zawng zawng kalsan a Isua nungzui chu harsa ka ti si. Tua khempeuh paisan a Jesu zuih ding pen haksa sa mahmah hi. Mahse ka hlim tawh si lo. Ahi zongin ah keimah ah lungnopna nei nawn lo hi. Chu tak mai chu Pathian ka mamawh ta. Tua tak ciangin ah Jesu kisam in. Ka tih theih loh zia Pathian in a hria. Bangmah ka hih theih loh lam Pasian in hong thei hi. Inhlan ka duh ka thei lo. Ki-ap nuam hi. Ahi zongin ah ki-ap thei lo hi. Puitu ka mamawh a ni. Kei hong huh ding mi kisam hi. Tichuan zan khat chu July ni 22 zanah concert ka neih laiin. Tua ciangin ah July 22 concert ka neih laitakin. Dar 7 a ṭan tur a ni. Nitak nai 7 a pat ding hi. Concert turin ka in-dress vek tawh a, ka chhuak dawn chiah a, kawngka an kik ta. Concert dingin ah kithawi khin in ah, a pai ding a kithawi laitakin ah kongkhak hong kik in ah. Thlarau mi, Pathian mi pali an rawn lut a. Pasian nasem mi li hong lut in. Nula hlir pali an rawn lut a. Nungak bekbek li hong lut uh hi. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, an rawn ti a. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hong ci in. Lalpan a duh che. Topa nang hong deih hi. Lalpan inhlan turin a duh tawh che. Topa na ki-ap dingin ah nang hong deih ta hi. Khawvel lama kal tawh lo turin Lalpan a duh che ni nawn. Leitung nopsaknate ah pai nawn lo dingin Pasian in nang hong deih hi. Ṭawngṭainate ci hi. Thungennate hong neihsakin. Tah tak chuan Thlarau Thianghlim chuan mi rawn pui ta a. Tua tak ciangin a Kha Siangtho in kei hong huh in. Ka tih theih loh ti thei turin min pui ta. Ka hih theih lohte a hih thei dingin hong huh hi. Ka love song sak lai leh. Ka love song sak lai leh. Ka second album siam lai te. Tua khui ka bawlna, ka bawlte pen. Ka concert program te chu cancel vekin. Ka mai-a concert neih ding khempeuh nei loin. Ka dam chhunga Lal Isua chauh zui tawh turin. Ka nuntak sung tawntung Pasian bek zui dingin. Pathian Thlarau chuan a mite kaltlangin. Pasian Kha Siangtho in ama mite tungtawnin. Isua thlang thei turin min rawn pui ta a ni. Jesu a teel thei dingin ah kei hong huh hi. Hallelujah. Thil tam tak sim duh i nei a. Na tampi tak na kikhel nuam mah ding hi. I nun siam ṭhat i duh a. Na nuntakna zong bawl hoih nuam ding hi teh. Amaherawhchu i thei lo a ni. Ahi zongin ah zo lo hi teh. I ui a. I it cin a. I la thlahlel ru bawk a. Kikhel nuam nai lo photphot cin a. Uina leh thlakhlelhna chu hneh khen bei a ngai a. Lunggulhna le tua na uknate pen khek kul in. Chutiang tur chuan chakna i mamawh. Tua bang dingin a thahatna kisam hi. I mihring chu a chak lo. Na mihing pen hat het lo hi. Mahse hneh i mamawh si a. Ahi zongin a zawh kisam hi teh. Pui theitu che pakhat chiah a awm. Tua tak munah hong huh thei khat om hi. Chu chu Donald Trump a ni lo. Tua pen Donald Trump hi lo hi. Israel Prime Minister pawh ni lo. Israel Prime Minister zong hi lo hi. In pastor pawh ni lo. Hiah i siapa, in zong hi lo hi. Kohhran upa pawh ni lo. I upate zong hi lo hi. Bill Gates pawh ni lo. Bill Gates zong in hong huh thei lo hi. Khawvel pa hausa ber Jeff Bezos pawh ni lo. Leitunga mi hausa pen Jeff Bezos zong hi lo hi. Isua chauh hi. Tua nang hong huh thei pen Jesu bek hi. Anni chuan pawisa in an pui thei che a. Amaute in sum tawh hong huh thei mah ding hi. Thu in an fuih thei che. A thu in zong hong panpih thei mah ding uh hi. Mahse i thinlung kha an siam fel thei lo. Ahi zongin ah na lungsim uh amaute in bawl hoih thei lo ding hi. I duhthlanna kha an hneh thei lo a ni. Na deihtelna pen amaute in hong zawhpih thei lo ding hi. Ka duhthlanna min hnehsak theitu awm chhun chu Lalpa chauh hi. Na deihtelna hong zawhsak thei pen Jesu bek hi. Hallelujah, amen. Amen. Kan sawi rei tawh lo ang. Sawtpi tak gen mang lo ding hi hang. Khawvel hi hlim taka hmang tur chuan. Leitung pen nuam takin ah a zang dingin ah. Khawvel thil hi ngaihnep a ngai a ni. Leitung nate pen thusim loh kul hi. Khawvel thil ngainep thei lo thinlung chuan. Leitung nate a thusim thei lo lungsim ahih leh. Duh leh awh a ngah lutuk a. Deih leh kitangsap hau mahmah in. Khawvel thil a hmu ropui lutuk a. Leitung nate thupisak lua in. A nun a hlim thei lo. A nuntakna. Neih chak a ngah a, a neih theih loh a tam zawk a ni bawk si a. A neih nop tam mahmah in ahi zongin ah a neih nopte nei thei lo ahih manin. Chu chu a hlimpui thei lo a ni. Tua a neih nopte a neih theih loh manin ah a lungnuam thei ngei lo hi. Tichuan khawvel chu hlim taka hmang tur chuan. Tua leitung nuam takin ah a zang thei dingin. Kan neih chak zawng zawng neih lam a ni lo va. I neih nop khempeuh neih theihna hi lo in ah. Khawvel thil engahmah ngaih loh theihna rilru nei a ngai zawk. Leitung na khempeuh bangmah a sim loh theihna lungsim kisam zaw hi hang. I ngaihsan tak chu a zunah i uai ṭhin. Na neih mahmahte khat peuhpeuh tua hangin ah buai thei mahmah hi teh. I ngaihnep tak zunah i uai ngai lo. Bangmah a na sim loh nate hangin ah buai thei lo, buai ngei lo hi teh. Ka hmeichhe ngaihsan loh zunah ka uai ngai lo reng. Numei bangmah a ka sim lohte i I mipa ngaihsan buai ngei lo hi. I mipa ngaihsan loh zunah pawh i uai ngai lo. Pasal bangmah a na sim lohte hangin ah zong buai ngei lo ding hi teh. I ngaihsan leh hmuhnawm i tih zunah i uai ṭhin a. Thupi na sak leh na deih mahmahte hangin ah buai thei hi teh. Khawvel thil ka ngaihsan chhung chuan a zunah ka uai ṭhin a. Leitung nate thupi sim a ka om sungin ah tuate hangin ah buai den hi. Khawvel thil ka ngaihnep chuan khawvel zunah ka uai thei lo a ni. Leitung nate thupi sim lo in ah ka om theih tak ciangin ah leitung nate in hong buaisak thei nawn lo hi. Chuvang chuanin khawvel thil ngainep thei turin kan thinlung hi buatsaih a ngai a. Tua ahih manin ah hih leitung nate thupi sim lo thei dingin ah i lungsim bawl phat kul hi. Chutiang thinlung nei tur chuan Lal Isua puihna kan mamawh. Tua bang lungsim nei dingin ah Jesu panpihna kisam hi hang. Chutiang nun neitu pakhat chanchin kan sawi ang e. Tua bang nuntakna a nei tangthu khat gen ding hi. A hming chu Spafford a ni a. A min pen Spafford hi in. Amah chu America rama lawyer hmingthang Chicago City-a awm a ni a. Amah pen USA gam Chicago a om lawyer minthang mahmah hi. 1971 chho lai khan a hmingthang em em a. 1978 kum lai-in ah minthang mahmah in. Chutiang mi Kristian ṭha tak mai chu. Tua bang thu umna a nei a hoih mahmah khat. Pathianin fiahna pe thung a ni. Pasian in hong ze-et hi. 1971-ah Chicago khawpui chhungah chuan kangmei a chhuak ta. 1971 in ah Chicago khuapi ah meikang hong suak in. A sumdawnna dawr zawng zawng nen a kang chhe vek. A sumbawlna mun khempeuh hong kang tung khin hi. Rilru na em em a a awm laiin. Lunggim takin a om lai-in. A fapa neih chhun kum 4 mi chu a thi leh ta. Tapa khat bek a neih kum 4 mi tua in hong sihsan lailai hi. Thawpik em em in a awm a. Lunggim takin a om lai-in. 1872 a ni a, a fapa thi khan. Tua tapa si pen 1872 hi in. 71 ah kangmei avangin a dawr, a sumdawnna kang chhe vek. 71 in meikang hangin a sumbawlna khempeuh kang tum in. 73 ah a rilru mangang pawh a la reh hmain a fapa neih chhun scarlet fever vangin a thi. 73 ah a lunggimna teng zong, 72 ah. 72 ah a lunggimna teng zong bei nai lo in ah a tapa in hong nusia leuleu hi. Hei, mihring thlah reng reng chu hmeichhia chang ni loin mipa ah chhiar ṭhin a ni hi. Mihing i khangguite i sim ciangin ah numei pan kisim lo in ah pasal pan kisim zel hi. Tichuan, ani tan chuan hmeichhe pali chauh an la dam, an dam tawh a, fapa a neih chhun a thih avangin a thlahte chu an tawp ta tihna. Tua ahih manin ah a ta numei lite in dampih lai-in ah, ahi zongin a tapa a neih sun in nusia ta ahih manin ah, amah adingin ah kha, amah a suan le a khak ding a bei cihna hi. Rilru hah em em a om laiin khatih hun lai thuhriltu ropui D L Moody khan London-a crusade a nei turah rawn kal ve rawh tiin an chhungkua a sawm a. Tua bangin lunggim takin a om laitakin Pasian thugen minthang D L Moody in ah London ah ama thugenna ah pai dingin a innkuan in ah hong zawn hi. Tichuan, 1873-ah London-ah chuan crusade a kal turin a buatsaih ta. 1873 ah London ah crusade ah pai dingin ah kithawi uh a. Atlantic tuipuiah a nupui fanaute nen an chuang dawn ta. Tuipi tungah pai dingin ah hong kithawi uh hi. Thil tih tur tul a awm avangin. A kitangsam hih ding om ahih manin. A fanu pali leh a nupui chu London-ah lawngin a thawn a, ani chu kar khat hnuah ka rawn thleng anga ka rawn hmu ang chu tiin a la cham a, an khua. A tate li le a zi paikhawlsak in ah kal khat khit ciangin London ah kimu ding hi hang ci-in ah paikhawlsak hi. Tichuan a nupui fanaute chu lawng bulah chuan fawpin a thlah ta. A zi le a tate long kiang panin ah, tembaw kiang panin ah kitawp in ah, tua tak panin ah paisan hi. Reilote ah chuan chhun vanglaiah chuanin telephone a rawn ri ta. A sawt lo in ah phone hong ging in ah, keimah chauh ka dam tih hi a rawn thleng ta. Kei bek dam hi cih thu hong tung hi. Eng nge a umzia ni ta? Bang a cihna hi hiam? A nupui leh a fate pali chuanna lawng kha thir lian, thir lawng lian tak nen an insu a, a fate pali chu tuipuiah an tla hlum leh ta. A zi le a tate tuanna tembaw-pi pen tuipi tungah tembaw dang tawh kitaih in ah, a ta tengin nusia in ah, a zi bek suak ta hi. Chu thu a han hriat chuan a ṭhingṭhi tawp mai a. Tua thu a theih ciangin ah hong khukdin suk in. Kum 3 a zawnin chhiatna nasa lutuk a chungah a thleng. Lamdang takin kum 3 sung hih bangin ah haksatna tuak ahih manin. Kum 2 chungin a fate zawng zawng an thi vek. Kum 2 sungin a tate khempeuh hong si khin in, A sumdawnna kangral vek. A sumbawlna khempeuh hong kang bei in. Pathian a han en a, thinrim lutuk a han ankhum tul kha ni tawh. Pasian lam nga in ah, heh tak thangpai tak in ah Pasian tai ding in ah hong kithawi hi. Mahse a ti miah lo. Ahi zongin ah tua bangin ah hong hi het lo hi. A ṭhingṭhi mah a. Hong khukdin in. It is well with my soul, a ti. Hoih bel hi, kha a ding, hong ci hi. Engtin nge heng hai hi in leng nangmahni ṭawngin a um? Hoih bel hi, kha a ding. A ṭha e, a ṭha e. Ka thlarau tan a ṭha e, ti mi. Hoih bel hi, hoih bel hi. Hih ka kha a ding, hoih bel hi, hong ci khia thei hi. Unaute u, a dawr a kang vek a, a fa pali, a fapa a thi a, a fanute pali an thi bawk a. Engatinge a ṭha e la tih theih? Ute naute, a taten nusia in ah, a sumbawlna khempeuh kangtum in ah, bang hangin ah hoih bel hi ci thei ahi hiam? A nun kha a chel lutuk, a tlo lutuk a ni. A nuntakna pen hoih lua ahih manin ah tua bang a ci thei ahi zaw hi. Khawi aṭangin nge nei bik? Tua nuntakna pen koi pana a nei hiam? Amah kha diamond a siam a ni. Amah pen diamond pana a kibawl hiam? Amah kha thir a siam a ni. Amah pen sik pana a kibawl hiam? Ni lo, lei a siam ve tho keimahni ang a ni. Hi lo hi, lei mah pana a kibawl eimah bang ahi hi. Mahse a nun kha a va tlo em em ve. Ahih leh bangzah takin tua zahta in ah nuntakna thupi nei thei ahi hiam? Enge a chhan kan tih chuan, A hang bang hiam? Pathian neitu a ni. Jesu nei ahih man ahi hi. Lal Isua neitu a ni. Jesu nei ahih manin ahi hi. Isuan a ṭanpui a ni. Jesu amah huh hi. Chutiang taka theihna awm chhun chu Isua neitute ah chauh a ni. Tua bang a lamdang a thuak zawhna a neite pen Jesu a neite bekin thuak zo hi. A dawr a kang ral vek a. A sumbawlna khempeuh sia in. A fapa neihchhun a thi a. A tapa neihsun hong nusia in. A fanute pali tuipui ah an tla hlum bawk a. A tanu neih li teng tuipi ah hong kia lum uh a. Chuti chung pawh chuan a ṭha e, a ṭha e, a la ti thei a ni. Tua bang khit ciangin zong hoih bel hi, hoih bel hi hong ci thei hi. Pathian vang lo chu la thei. Pasian hang hi kei leh tua bang pen mihing a Khawvel thil hi a va ngai ropui lo tak em. Leitung nate bangmah in ah mu lo in. Khawvel thil hi a ngainep tih hre chiang a. Hih leitung nate thupi sim lo hi cih ama tung pan kimu thei hi. Chu nun nei tur chuan Isua. Tua bang nuntakna nei Isua kan mamawh. Jesu kisam hi hang. Hun harsa tak tak a tawng ṭhin a. Hun haksa taktak ka tuak kha zel hi. Pathianin fiahna tam tak min pe ṭhin. Pasian in ah tampi tak a hoihna hong musak thei hi. London ah 2007 ah student admission university ah ka hmu a. London ah 2007 in ah university ah student admission mu in om hi. London ah ka om lai a ni. London ah ka om lai in. Ka chak hle mai a. Ka uk mahmah khat in. Admission fee kha pound 1000 a ni. Admission sum pen pound 1000 hi in. Ka ṭhianten kan tumsak ang che na ti lo. Ka lawmten hong tumsak ding, ko hong saihsak ding hi hong ci hi. Hetah hian lehkha i zir ang a. Hih takah lai sin in. PhD degree te i nei ang a, doctorate degree. PhD, doctor degree te nei ding ci-in ah. Pastor te i ni thei bawk ang a. Pastor bang hong sem thei ding ci-in ah. I inhlawh pah ang a. Sum zong bawl kawm thei ding hi teh. In te i lei ve ang a. Inn zong lei in. Mizoram ah i chhung i nu leh pa te pawisa i thawn reng thei bawk ang a. Inn lamah om na nu na pate zong sum khak den thei ding hi teh. I tan a ṭha lutuk. Nang a dingin fapa mal neih chhun i ni a. Tapa khat bek hong nei na hi a. Khi lamah in lar reng thei dawn lo. Hua lamah minthang den zo lo ding hi uh teh. Mipuiten an ngaihlu reng thei dawn lo chu. Mipite in hong thupisak zo den lo ding hi. I nun hi i sawh ngheh vat vat a ngai ni hi. Na nuntakna pen a manlang in ah na gel, na gel a dik ding hi. A dik. Man mah hi. Mahse ka ṭawngṭai a. Ahi zongin ah thu ngen hi. Pathianin haw rawh, hetah hian ka ko lo che. Pasian in ah ciah in, nang pen hih tak mun a ding a hong sak hi lo ci hi. Lalpa, ka ti a. Aw hi maw Topa ci in. Ka mittui a tla zawih zawih. Ka mitthli tuite hong kia in. London Heathrow Airport aṭangin India lamah ka thlawk chho a. London vanlengkuan panin ah thla 4 ka awm hman a. Mizoram ciahin kha 4 bang om manin. London chhungah. London ah kha 4 bang om manin ah. Tichuan ka thlawk haw ta. Ciangin ah ciahin. Lalpan haw rawh min ti. Topan ciahin hong ci hi. Ka ui khop mai. Ken zong it mahmah hi. La zir zel ni la chu Reverend Doctor Vanlalsailo ka ni tawh. Na sin zel ni leng kei zong Reverend Doctor Sailo hi ding hi. Mahse Pathian hianin Reverend Doctor title degree hi min lo duhpui ber lo va. Ahi zong Pasian in Reverend Doctor cihte, tua title te hong deihpih lo in ah. Chu aia min duhpui chu nei a. Tua sangin deihsak zawk hong nei in. Thuawihna hi. Thumanna ahi hi. Ama thuawih maina hi min duhpui ber. Ama thumanna pen hong deihpih pen ahi hi. Chumi hmang chuan min fiah a. Tua bangin ah Pasian in ah kei hong ze-et hi. Reverend Doctor Vanlalsailo chu ni na chu. Ka inti thei ve ta maw. Reverend Doctor cih bang ka mit mai-ah om in hi leng kei zong kiphasak mahmah thei kha ding hi. Mi khenkhatte chu America an hong kal a, legal in an hong kal a dan angin. Mi pawlkhat America hong pai in ah, legal in hong pai in ah. Awm hlen an chak lutuk a, an haw hunah haw lovin illegal in an cham ta a. A ciah hun ciang, a ciah hun hong tun ciangin ciah lo in ah, illegal in ah hong tang uh hi. Tichuan asylum te an dil a, tikhan chi hrang hrangin awm hlen thei dan an zawng a ni ngai a. Om suak theih dan ding asylum bang siam in ah, tua bangin ah mite in ngen uh hi. Kei erawh chu dan ang thlapa lehkha zir thei ka nih lai khan, Lalpan haw rawh min ti vangin ka haw ta. Kei ka hih leh kumpi phalna tawh lai sin thei ka hih lai-in ah, Pasian in ciah in hong ci ahih manin ah ka na ciah hi. Awm kha ka chak lo a ni lo. Om pen a ut lo hi lo hi. Ka chak lutuk. Kei zong ut mahmah hi. Chak si ka ti haw thei. Ahih leh ut mahmah bang hang ciah thei na hi? Dan angin i cham thei si a. Phalna tawh na om thei mah ve leh. Lalpan haw rawh ti a lawm. Topan ciah in hong ci hi. Haw thei nun nei tur khan. Tua banga ciah, a ciah thei dingin ah. Isua ka mamawh. Jesu i sam hi. Ka mihrinna chuan a ui lutuk. Leitung ka nuntakna, kei mihing hinna in ah it lam mahmah hi. Mahse khawvel ropuina ngainep tur khan. Ahi hangin tua leitung thupinate a thusim lo zo dingin. Ka theihna ni lovin. Kei hatna hi lo in ah. Isua chakna in ka thinlung a siam fel zawk. Jesu hatna in ah ka lungsim bawl hi. Hallelujah. Amen. Tirhkoh Peter hnenah Lal Isuan ti hian a ti. Sawltak Peter kiangah Jesu in hih bangin ci hi. Mihring tih theih rual loh Pathian in a ti thei a ti a ni. Mihing i a cih theih lohte Pasian in a ti thei hi ci hi. London aṭanga haw kha ka ti thei lo a. London pana ka ciah ding pen kei hih theih hi lo hi. Mahse Pathian in a ti thei a. Ahi zongin ah Pasian in hih thei hi. Chuan ka tih theih loh kha Lalpan min tihsak ta. Ahi zongin tua ka hih theih lohna pen Pasian in ah hong zawhpih, hong hihsak thei hi. Mahse Pathian chuan amah neitute ah thilmak a ti ṭhin a. Ahi zongin ah Pasian in amah a neite tungah na lamdang bawlin. Amah nei lotute chungah erawh chuan a ti thei lo. Amah a nei lote tungah bangmah na lamdang bawl ngei lo hi. Isua neitu ka ni a. Jesu a nei ka hih manin. Ka ngaihtuahna leh ka duhnate chu a kutah ka dah a. Kei ngaihsutna le kei utnate amah tungah, ama khut sungah apin. I duh duh danin min hruai rawh ka ti a. Topa nangma deih bangin ah kei hong tonpih in ci-in. A duh dan chu min hruai haw a ni a. Ama deih dan ahih leh hong ciahpih hi. Tichuan London aṭang chuan min hruai haw a. Ciangin London panin ah kei hong ciahpih in. Ka tih theih miah loh tur chu ka ti thei ta a ni. Ka hih theih ngei loh ding pen Jesu hangin ah hih thei hi. Unaute u, Philippi ziakah chuan ti hian a ti a. Ute naute, Philippi sungah hih bangin ah Min tichaktu Lalpa ah chuan engkim ka ti thei a ni. Pasian hangin ah na khempeuh hih thei ding na ci hi. Lalpa ah lo chuan engmah kan ti thei lo. Pasian ah ahih kei leh bangmah ei lam pan hih theih om lo hi. Mahse Lalpa avangin engkim kan ti thei. Ahi zongin ah Pasian hangin ah na khempeuh hih thei hi hang. Chuvangin kan zavai mai hian harsatna kan nei vek a. I vekpi in ah haksatna nei kep ding hi hang. Kan harsatna chunga awm tur hian theihna kan nei lo a. Tua i haksatnate tungah om dingin ah eite in hih theihna khat zong nei lo hi hang. Amaherawhchu Pathian avang zawkin. Ahi zongin ah Pasian hang bekin ah kan harsatna chungah hian kan awm thei a ni. Tua i haksatnate tungah a om thei hi. A tawpna tan, a tawpna adingin ah Voikhat chu Solomon Island ah hian British sorkar palai pakhat hi a va zin a. Khatvei Solomon Island ah British gam panin ah kumpi thuneite khat na zinin. Sorkar thil ah insumdawn tonna ah a va bia ni an lal. Kumpi khat le kumpi khat sumbawlna hang tawh a kimu uh, a kiho uh ahi hi. An lal chu Christian a lo ni tawh a, Bible chhiar nuam a ti em em mai a. A kumpi uh pen Christian thu um mi hi-in Lai Siangtho sim nuam na sa mahmah hi. Chu British palai chuan a han en thin a, Lalpa, Bible te chu i va lawm em em ve, i va la hmanlai ve, a ti a. Tua kumpipa kiangah, a bang cia hih Lai Siangtho deih na hiam, nang pen khen mi kei lua teh, na ci hi. Tunlai ah ram hrang leh ram hrang ten industry leh factory, company tihte an insumdawn tawnna an ngaihtuah a, economic dinhmun tih changthlun an tum lai, Bible te ka la chhiar ei te, i va hmanlai ve te an ui vel a. Tuhun ciangin gam khat le gam khat sumbawlna ah nasia takin thasanin a om laitak un nang Lai Siangtho bang sim ing na cih pen bangmah thei kei lua teh na ci hi. Ram ropuite ah chuan Lal Isua hming an ti a dai tawh a, Bible an chhiar ngai tawh lo te. Gam thupite ah hih bang Lai Siangthote kisim nawn loin Jesu minte kilo nawn lo hi na ci hi. Lal chuan a Bible chu dah a. Kumpipa in a Lai Siangtho bu hong koih in. British palaipa chu lo kal lawk teh, pawn ah chhuak lawk teh, tiin a hruai chhuak ta. Tua British palaipa kiangah hong pai in, inn mai-ah pai pak ni ci-in ah pusuakpih hi. Bung lianpui mai bulah hian an va phei a. Mawng bulpi kiangah va pai uh a. Luruh rote, keruh rote, banruh rote lo awm ṭeuh mai a. Lubuh keute, banbuhte, khebuhte tampi tak na om in. Saw, saw i hmu em? Huate na mu na. Eng ruh nge i rin? Bang buh hi ding hiam? British palai chuan a han en a, mihring ruh ro elaw a ti a. Tua British pana a paipa in en in ah, aw mihing buh ahi ve leh, ci-in. Ni e. Hi mah hi. Heng hi kan sipaite ruh ro a ni lo. Hihte ko galkapte i buh keu hi lo hi. Kristian kan nih hmaa kan mihring mante kan ei ho ruh ro a ni. Thu um mi ka hih ma un ah ka matte uh, ka nekte uh buh keu hi. Nang pawh hi Kristian chu lo ni lo ila, tunah hianin ei turin he hmawng bulah hian kan her min vut vut tawh ang che tih lam a ni. Nang zong tu laitakin ah ko thu um mi thuzui mi hi kei leng nek dingin ah hih mawngkung bul gei-ah nang pen tu-in ah nek dingin ah hong huan khin ta ding hi ung na ci hi. Chu thu a han hriat chiah chuan, tua thu hong theih ciangin ah, British palaipa chu a lawm ta em em a. Tua British palaipa pen lungdam mahmah in, chanchin ṭha vangin a dam a ni tih a hre ta a ni. Hih hotkhiatna thu hangin ah kei pen a nungta hi cih hong kithei hi. Lalpa Bible chhiar a lo nuihzat te kha a hre chhuak a. Pasian Lai Siangtho bu simin ah a na nuihsannate khawng hong phawk kik in. Kha thliarkar lal kha lo Kristian lo se chu ani pawh kha an man anga an ei dawn tih kha a inhrethiam ta a ni. Tua taka kumpipa bang gupkhiatna ngah kei in ah thu um mi hi kei leh amah man in ah ne ding cih a kingaihsut ciangin. Chanchin ṭha chuan hnam khat lawk te chu Kristian a siam a. Hih lungdamna thu in mite pen mi a kibangin ah bawl in ah, hring ei ṭhin chu an mi eite hmangaihtu ah a siam bawk a. Mi a nete pen tua bangah a nek mite a it dingin hong bawl in. Hnam zawng zawng Lal Isua chanchin ṭha chuan a tidanglam a. Minam khempeuh tua Jesu lungdamna thu in lamdangsak in ah a nuntak ziau ahi hi. Vawi leh hin nang leh kei America rama kan kal theih chhan hi. Tuni in ah nang le kei hih America gam i tun theihna hang ahih leh Lal Isua vang a ni. Jesu hang bek hi. UN vangah hmu ngai suh ang che. UN hang ci kha zenzen ken. Keini hnam retheihna hi Pathian in a hria. I haksatnate Pasian in thei in. Sorkar in ram a enkawl dan pawh Lalpan a hria. Kumpite in gam a et dan zong Topa in thei hi. Tichuan kan retheih reng Pathianin a phal lo a. Tua bangin a haksatna thuak tawntung dingin Topa in hong deih lo hi. Ram ropui bera kan awm dan min ngaihtuahsak zawk a. Gam thupi penpen ah i om theihna ding hong gelsak in. Min hruai turin UN a din zawk a ni. Eite hong kha dingin ah UN a phuan zaw hi. Chu chu Pathian plan a ni a. Tua pen Pasian gelna hi zaw hi. Pathian chuan keini hnam rethei tak mai. Pasian in ah ei a haksa mahmah minamte. Khawvela ram hausa tak min dah ta. Leitunga gam thupi penpen ah hong koih ahi hi. Hetah hian Pathian kan la mamawh deuh deuh dawn tih hria ila. Hih tengah Pasian a beisa sangin ah kisam zaw diak ding hi hang cih thei in ah. Mosian Israel fate a zirtir ang khan kan rilru ah Mosia thuchah kha awm reng rawh se, hei hi a tawp dan kan sawi ang e. Mosi in ah Israel tate tunga a thugen pen i lungsim sungah tua thu hong om den leh. Chawngmawle thusawi hi a buaithlak khawp mai a. Kamphetna thugen pen haksa mahmah in. Sawi zawm pawp pawp ila kan sawi tur hi a thleng nghal mawp mawp mai a. Gen gen le hang i gen ding bang hong tung zel in ah. Thu tlar khat kan sawi a, kan han ngawi leh a, a leh thu kan han nghak leh a. Gual khat bang kigen in ah, kingak kik zel in. A tui lo, hei, ka tui lo, a tui awm lo zo vek mai. Nuam zo mahmah lo hi. In ngaithla peih zawk ngawt mai. No ngai nuam hong sa zaw in. Nakumah chuan chawng lehna turah chuan ka kal tawh miah lo ang ka ti hial a ni. A buaithlak. Maikum ciangin ah bang kamphen a kulna ah pai nawn lo ding hi bang ci phial hi ka lungsim ah. Chawng leh ngaih lohna hmun rawngbawlna zong zel tawh ila ṭha. Pau phen kul lohna Pasian nasepna zong leh zong hoih kha thei ding hi. Zomi chawng a kan zai kha chuan leh a ngai lo a zai kha ni mai a ti kha ni si. Pasian min phat pen a sa hi lo ka hih manin ah leh kul lo in ah nung zong thei lel hi uh teh. Mahse, chawng ci, mahse, ti te, leh kim vek a mai a, a buaithlak leh. Ahi zongin ah pau, ahi ciangin ah kamphen kul den in ah tua pen bang kai mahmah hi. Ti thleng hian kan let ṭep a ni. Mosian Aigupta ram aṭangin Israel fate a hruai chhuak a. Mosi in ah Egypt gam panin ah Israel tate paikhiatpih in. Kanaan ramah a luhpui dawn a. Kanaan gam lutpih dingin ah hong kithawi a. Mahse, amah kha a lut thei dawn lo tih Pathianin a hrilh ta a. Ahi zongin Pasian in nang lut thei lo ding hi teh cih hong hilh in. Tichuan Israel fate hnenah ti hian thu a sawi ta a ni. Israel tate tungah hih bangin ah thu hong gen hi. In va luhna tur Kanaan ramah chuan. Na paina ding mun uh Kanaan gamah. In sak ni miah lo in ṭha tak tak te. Na ngul lamsa ahi lo in hoih mahmahte. In chin ni lo grep huan ṭha tak te. Na ngul cin hi lo khai hoih mahmahte. In laih ni lo tui chhunchhuah tuikhur ṭha tak te. Na tawhsa ahi lo tuikhur hoih takte. Pathianin a lo pe dawn chu. Pasian in tua munah hong pe ding hi. Chumi in thlen hunah chuan in Pathian hi hre reng ang chu. Tua mun na tun ciang unah nang uh hong makaihna Pasian uh mangngilh kei un. In theihnghilh a nih vaih chuan. Na mangngilh uh leh. Khawvel aṭang hian a ti boral ang che u tih. Leitung panin ah note hong hemkhia ding, hong maimangsak ding hi. An va thleng ta a. Hong tung ta uh a. Rei lo te ah Pathian an theihnghilh ta. Tawmvei sungin ah Jesu Pasian hong mangngilh pah uh hi. Pathian thin a rim a salah a tantir leh ta. Pasian hehna hong tungin ah sal hong tang uh hi. Keini pawh kan Egypt ram chu Burma ram a ni. Eite zong i Egypt gam pen Kawlgam hi. Tichuan Malaysia te Delhi te kha thlaler a ni a. Ei a dingin ah Delhi khawng Malaysia khawng pen i sehnel gam hi a. Mosia chu UN a ni. Mosia pen UN hi. Tichuan UN hmangin Pathian chuan min la chhuak a. Tua bangin ah UN zangin ah Pasian in eite. Thlaler Malaysia te, thlaler Delhi ah te min. Sehnel gam Delhi, sehnel gam Malaysia te ah. Kum engemaw zat hnuah chuan America ram kan thleng ta. Kum bangzah hiam khit ciangin ah America gam tung ta hi hang. Kan sak ni miah lo sap ho sak sa in ṭha takah min dah a. Eite lamsa ahi het lo, Mangkangte lamsa inn hoihte sungah hong koih in. Walmart ah te i luh lut a, ek hai kin cin ni miah lo thei ṭha, apple grape ṭha in a lo hmuak ceu a. Saithupi mahmah te a pai in ah ei cinsa ahi het lo i duh bangbang khai gahte kila in. Apple huan ah te in kal vel a, a hmun ah te in va lo a in ei a. Apple huante bang a va pai in a mun ah pai in lo in ah kine hi, kine thei hi hang. In laih chuan ni miah lo tui ṭha ber in a lo hmuak ceu a. Note tawhsa ahi lo tui hoih mahmahte. In neih phak lo car ṭha taktak a pe ceu a. Na neih ding uh a zong a kilawm lo mawtaw hoih nonote hong pia in. Kawlram ah thla khat ah cheng 10,000 bawr vel hlawh ṭhin kha in ni a. Kawlgam ah thla khat a 10,000 bang khasum a neite hi hang. Hetah chuan e khai, dollar 2,000 chuang in hlawh ta. Hih teng panin ah thla khat in ah 2,000 val val bang. Chung zawng zawng chuan Lalpan a lo hmuak ceu a. Tua khempeuh tawh Topa in ei In fate pawh America ram university ngei ah an graduate ta. I tate nangawn USA gam pilna sinna sangpipi panin ah siamnate hong zo uh a. Tichuan Kanaan ram America ramah Lalpan chutiang chuan a lo hmuak ceu a. Tua bangin Kanaan gam America bangah ei Pasian in ah tua bangin hong hmuak, hong dawng. Mahse Lalpa chuan ti hian a ti. Ahi zongin Topa in hih bangin ci hi. Min theihnghilh suh. Hong mangngilh kei un. Min hre reng ang chu. Hong phawk tawntung un. Min ṭih ula. Hong zahtak unla. Egypt rama hruai chhuaktu che u ka ni tih hi hre reng ang chu. Tua haksatna panin ah note hong lakhia pa ka hi cih mangngilh ngei kei un. Min theihnghilh chuan. Nong mangngilh uh leh. Min theihnghilh ni la la in. Nong mangngilh ni uh pan kipanin. Ka ti boral ang chu. Note na maimang ding uh hi. In chhungkua in. Na innkuan un. Thlabarin ka siam ve ang che. Haksatna lianpi na thuak ding uh hi. Chu chu Pathian tih ve thu a ni. Pathian a sawi a ni chu chu. Tua pen Pasian hong gen hi. Chuvang chuan a tawpna'n hei hi ka hrilh duh chu a ni. Tua ahih ciangin a tawpna dingin ah hih hong gen nuam ing. He ram ropui taka thil ṭha tinreng a lo hmuaktu che u hi Lalpa a ni. Hih gam thupi taka na hoih tampi tawh hong dawn tua pen i Pasian ahi hi. Chuvangin Pathian hi ngaisang lehzual ula. Tua ahih manin Pasian pen thupi sak unla. Duh lehzual ula. Nidang sangin ah na itna uh liansak zaw unla. American mipui awm ṭha duh lo Pathian tlansantute angin nung ve suh u. America gama mipi Pasian a zahtak lo ut bangbang ah omte bangin ah om het loin. Ṭhalaite u, in nun fimkhur ula. Khangnote pilvang takin ah nungta un. Nuam tam tak awmna he ramah hian. Nopsakna a tamna hih gam sungah. I taksa nopna aiin. Nang a ding na taksa nopsakna sangin ah. I thlarau himna tur ngaihtuah ang che. Na kha a ding ngaihsun tawntung in. Thla i la. Man kizaih hi teh. Beach-a in kalnate. Lui-a na painate. Downtown-a in kalnate. Khuapi sung na vaknate. Social media-ah in pe chhuak. Mite muh theih dingin ah koihkhia in. Tichuan Burma rama awmte an lo thlir. Tua ciangin ah Kawlgama omte na en in. An awt lutuk che u. Mi in ah hong eng mahmah uh hi. Amaherawhchu Pathianin a enthlak thu leh chu. Ahi zongin ah Pasian hong et ahih leh. Beach-a i kal ni loin. Tua lui-a na painate hi loin. Downtown vela i leng lai. Tua khuapi sunga na vakna manzaihte hi loin ah. I thinlung a thlir reng tawh. Pasian hong et ahih leh na lungtang hong en den hi. Lei mite ngaihdan chuan America ramah i awm a, i awhawm lutuk. Leitung mihingte muhna ah America gamah teng hi teh, enhuai mahmah hi teh. Amaherawhchu Kawlrama awm in unaute khi. Ahi zongin ah Kawlgama om i sanggamte. Nang aia Pathian an ṭih vaih chuan. Nang sangin ah Pasian a na zahtak zawk uh leh. Nang aiin Pathianin a la chawimawi dawn. Nang sangin ah Pasian in pahtawi zaw ding hi. Pathian chuan a duh a chawimawi a, a duh a tite ṭhin. Pasian in ah ama deihte thupha pia in, ama deih lohte neusek hi. Chuvangin hmun ṭha taka in awm hi Lalpa ṭih lehzualna in man chuan malsawm voi nih voi thum lai Pathianin voi tam tak a pe dawn che a ni. Tua ahih manin hih bang gam thupi a om note in Pasian it in ah, Pasian zahtak in na om uh leh Pasian in ama thupha khat khat hong sangsak in, Pasian in ama thupha tawh hong lungkimsak ding. He ram ropui takah hian, hih gam thupi sungah, he ram ropuina leh hausakna hi i mamawh. Hih gam thupina leh hauhnate i mamawh chu Isua a ni. Tuate sangin ah Jesu nang a ding kisam zaw hi. Pathian in a thu malsawm se. Topa in thupha piaksak ta hen. Ṭawng leh hi a har khop mai a. Mizo ṭawng thiam cei cei lo si. A lettute hi khawngaihthlak zaw. Let tham deuh ni ngai. Le Pathian fakna hla sang a, Taikang mi ti kan sang a. Sound check ka nei a, sound check ka sai mi ho. Anin ren ko ve kha. Khawngaih in a lyrics min rawn pe thei a ngem, Taitang mi lyrics. Sak hun chat chat a lo kap suak lo. Kap suak tai ni chuan in ka buai. Lei ma khan in a lyrics ka. Before we play the sound check, please give me the lyrics. Okay, that's good. Thank you. No, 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 no. I don't. Sorry. Ka tihsual kha. Because of you, I do. Ka mairalna, ka masuan ding, khut sung bangmah nei. Leitung pilna le siamnate kicina nei. Mite bangin hauhna liatna, hoihna, minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka poisa la, ka lengthute, Topa singau lo. Khuaizu bangin kum sak inla, an bang limsak lo. Mite in hong up zawhna ding, nangmah sang zawhna. Tonpihna, nong tonpihna, khat veivei mel in hong sak o. Everyone sing, come on. Lawhcinna le gualzawhna le Topa nang ahi, vangliatna kong pia inla, kei panpi aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, daidampih hong paipih in. Nang tawh tong khawm peuh leh, lungmuanna le khamuanna ka nei. Music. Di bela. Halleluiah. Sang cu kami nong pela dai ve na le ti ka nan sang e. Hello. Hello, hello. Monitor voice hi. Sila. Darkar khat chuang thu kan sawi a, min zai tir leh chiah zel a. A thlak thei si. Robot a maw hi min ti monitor. Rahchhuah soi tur nei lo va, dan ni na chan vo thlahlel i thangṭhat i tum ṭhin maw? Hei Thiana, a ko tu chatuan a ko, thlan thisen bual lungngai i sak bel a, dan a zang lo vo, lungmangna a nei ve. Kalsan a om sin, hmangaihna vang a tuan. I hei bel dawn ni, mualphona thuampui zawh, val pasalṭha kong a ni. Mualphona i ring lo la, mani la mu la ni. Hringnun a vui liamin Kan zai dan hi deuh, sound checking pek a ngai a. So, Pathumna tung maw, ti khan. Minau na ka sang cih, ti khan a sang. Lo. A ring suk. Khut kha tha deuh a ben deuh maw. Le khut beng maw. Ci trep a lo. Val rei deuh deuh tawh maw. One song, okay? Only one song. Don't push me again. I'm almost done. But wait there, let's raise your hand. Praise the Lord. Tunah chuan kan chairman in hun a rawn chang leh tawh ang a, kan hun hman zawng zawng te Pathianin kan zavai atan malsawm rawh se. Amen. Amen.